Aoife, beidir leor lum dúspáir faoi scéal Charn Tóchair, mar tá sé bhaithanta as an teanga chuir chun cinan seo. Síle min neamhíil sa cuigdeag gur fuair sibh aitheantas ifigúil as Líonra Gaeilge a bheith agmhann seo. Ach go starúil bhí cinneal an Gaeilge ag nó bhí tradiisiún láidir agah an seo ó thaobh na Gaeilge de, mar sin luairlam faoin stair sin. Well, stoithe bhí Gaeilge an sa cheantar seo, it's like bhí is ag muintir na háte gur Gaeilge sa cheantar seo ón fiú siar sa fiú éis agus an sin ar náid Jimmy an teanga lortha I más na naoine ach hánig cuiste forbartha Carntogher le chéile níd nócha dó bhíon céad cruniú acu agus bhí se le feiceil an sa cheantar gur deacreachtaí an nach ró daoine géir bheith na choní sa cheantar tuis na jocu lá marar tííocht agus obair agus cursaí agnáíocht agus sin ar fad agus hosí siad ag smaointú ar cean bailach le chur leis an phobal éis go méid daoine géir bheith abalta bheith ina choníonn seo agus mar chuid sin bhí siad ag smaointú ar an Gaeilge mar chuid lárnata sin ach stoithe bhí siad ag smaointú ar an timpplacht ar an agnáíocht ar cursaí cultartha Bhí tá scéalaigh níl caihan náteach leis an club for an méineachar amach siar gan am sin tá scrú bhretha íseán bhí ar daoine amach le bheith obair sa eile so hánig an coiste le chéile agus bhí siad a géirí stoithe grú ach tógal an chóphobal in san lár acu agus mar chuid sin grú siad a géirí an Gaeilge a chuirtar ráist a higgin go léithúil go mé daoine a chaint go léithúil an san cheantar mar chuide sin so bhíon chiad níoscail bunithe den agus bonscail Gaeilge in dhé sin agus dúir me heagmhfuil chiad níoscail a bhí bunithe taobh muid an ghialtacht ag antar tuaithe in dhearan níoscail Carntogher a bhí lonithe hála ag an club sin an áit ar rúise I mthain den chiad urb so tá an obair ag gur ó hen siad am nídé bhfuil si ar bhí le cúgur déag neisceart Chontae ag freastal ar Gaeilgeas agus sa lá tá nniuúin tá níos mó na míle daine ógéab so tá an fás agus forbert taice ar cursa Gaeilge ach sa cheantar seo is daoine ógad an chuid is mó a bhfuil Gaeilge acu inis margheallar afheochain na Gaeilge fríd an Gaeilgeas agus cumáid lei sin an cóphobal inheartú le himachtaí Gaeilge a chur fáil agus cluban na Aoife bhí an Aoife a gcónaí mar cean de buch foiintí an chuiste nuair bunú an chuiste chuir siad an béimar cursaí Aoife but tá afheochanig go rainis le níos móna trotha bliain but ní amhain gurús na géirí go mé normalú teanga an leis an Gaeilge sa cheantar bhí tá Gaeilge le chluisteil I méle soginne sa cheantar seo agus cin dói foclaí éagsla a míon úsáidegin go fáil well níos mó beidir na daine níos sinne agus an Gaeilge bhí acu agus thula siad an focail a bhí in úsáideag teismóirí acu agus tá sin le chluisteil fríd béle sogin sa cheantar so tá sé táhachtta fásta beidir nach bhfuil Gaeilge lífa ag gatainine sa cheantar ach le daine chur nulas no just aird a haintir na rééis an ghúil actually tá Gaeilge a lortogad fríd de chud béle rud a inta samú agus stoithe leis mar luú tú an Líonra Gaeilge gomuid I géirí na nascanna sin a láidrú leis an mór cheantar haar timpplaáin beidir nachrún dééis agad freastal ar an ghíalscoil áitiúil a bheith ag glóirting Gaeilge go léithúil ach tá Gaeilge stíhann sin tá se sort ar an teanga ó gin tá sé an nuaid ó gin ri go léithúil go béirbí so sin ar fad ag chur le stoithe más ar an Gaeilge sa cheantar agus Sílam gúil se chóspéisiúil mar siar na bliantí fada hunn sílam ag tús an feithúhíis goró an áit a bhánú bhí daoine ag fágáil marall nachrú go leir fostaíocht marall ar deisna eile bhí ar fáils na baltí móra agus bhí an teanga golinnéig agus gonnearna sibh cinneal é sin na athrú go thomláin agus go háirithe nar hanig na daoine áitiúla sin le chéile ag tús na nócadí le cinneal
béim lei a chur an teanga agus le ahbheocán ag ddíreach ar ahbheocán na Gaeilge. Le linne nó go dtí dearhin gurú sé inta neamh cotinta rud mar sinna eáil, mar sin cahat go bhfuair siad an sppragu nó an fís le gol sa trósin. Well, hui siad chuirt bhór géalteach seoid ar bhór seoid mé firste, agus tháinig siad an méid bhí go ra is ag tarlaí an sin agus ó híh stoithe an ghiile just agus stoithe go sin an áte bhór siad go bhór siad nó gur cheanta siad gur roií béach chur ar an óige. So fuair siad sppragu an sin cé gur tá sé difriúil tuis gur ag gahar atá sé tá deacrachtaí agslaginne faoin tú ar isto, but sin an áte bhór siad an sort stoithe an muín fásta go docail rud ige mar sin na anú and then bhí fís acu Níl agus Liam ó Flanagan agus Mayadí agus bhí daine eile ar an chuiste ag an am fásta, but bhí fís acu go docail lá an pobal sort anheartú éist go mé brád ag daine as an cheantar, go mé siad abalta bheith na choíonn seo, go mé siad abalta teile le chlána bheith acu agus a thugalann seo, go mé daine sásta agus bradúil as an cheantar, agus le sinna dheanú bhí siad ag ddíirí go mór ar chóphobal ach mar chuide sin bhí an ghiaigh lárnach i ngach imacht.